qhov qe rau nej cov hom nab pem na, cov pem cov xib thoj ntawd. Cov no yog cov kev txwj neeg laus lawm cov no na. Tsum tsaus nti xwb. No rau tau na, zoo npaj nqis tes noj na. Ib pliag tsis tos rau nqa yog npias las npias pov los zaum thiab. Xeeb xwb thiaj li yam hlob yom. Peb haus ntau yim peb muab cov no pov tseg tas tsis qab. Qhov no yog nyiaj koob hmoov ces khaws cia kiag ntawd lawm. Tseg rau npau xwm khaws cia pov hwm xyoo 2022. Tsis yog tus loj tus me xwb. Tus no tus me xwb. Lub ngam no yog ib leeg cav xwb. Neb tsis nrov peb hnov. Muab nej lub ntawd tso nkauj tos npias mas. Cas cov no nej ntsiag to tas lawm. Pab pab pab. Tshuav diav na. Tshuav diav. Peb cov hluas tseem muaj zog, cov tseem khov. Wb lub ces tsis dhau li, wb lub phần trăm tes os. Dawb dhau koj tsuas qhov loj. Cov kwv tij sawv daws, leej twg nqa pob tw tuaj ces zaum, yog tsis nqa pob tw tuaj ces ntshe tau sawv na, tseem sawv los ntshe tau siab ntev na. Hmo no na, rooj mov no mas yuav tsum muaj ib tug los paj phib thi ua ntej yuav noj mov na. Kho nej lub mais kom nrov zoo zog saib. Rau qhov tias kuv kuj tsis xav nrov nrov thiab na, xav hais yau yau rau yus tus hlub hlub xwb yom, tiam sis hnub no kuj xav hais kom peb sawv daws hnov txog na. Nyob zoo na yom, uas xyoo no kuj yog xyoo tshiab na yom. Peb tsis muaj dab tsi li ntawm qhov no ces kuv hais me ntsis xwb na yom. Sawv siab ua ntawm hlob Vam thiab uas hlob Sawv los yog hlob Hluas Yeej na, nej cov yawm yij cov tij laug txhua leej txhua tus yom, kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis hmo no peb kuj phooj siab koom ntsws yom, npaj tau ib nyuag qho me me li no xwb los nej cov ua tij laug cov ua nkauj ua muam nej kuj txhob xav li cas na yom. Vim rau qhov tias peb nyuam qhuav pib hnub tshiab tshiab no na, 2022 no xwb yom, yog li no kuj zoo siab hais tias peb kuj muaj txoj kev sib pab sib hlub sib txhawb, peb thiaj li ua tau li no xwb los nej cov ua tij cov nkauj cov muam nej txhob xav cas na. Ces peb lam noj qhov no yog txhawm rau lub xyoo tshiab, txhawm rau peb txoj koob txoj moo, txhawm rau peb txoj kev khwv noj khwv haus na. Vim rau qhov tias ib xyoos puag ncig peb kuj tsis muaj dab tsi ces peb ua tau li no xwb los yog ib qho zoo zoo rau peb txhua leej txhua tus lawm. Ces kuv tham li no xwb, es qhov no ces muab rau peb tus hlob Xwm Tswj yuav muaj dab tsi los tham me ntsis thiab no na. Koj tsij tham, koj tsij tham, koj tsij tham. Nej txhob qw, nej txhob qw, nej txhob qw. Foom xyoo tshiab no mas kuv xav tias ces peb noj tas peb mam foom rov qab los yuav foom ua ntej no yom los. Yog li foom xyoo tshiab no ces thov caw peb tij laug Vam na, yog peb sawv daws niam sawv daws txiv ces yog los foom peb txhua leej txhua tus, thov caw na. Thov caw tij laug Vam na, yog muaj dab tsi yog los tham rau peb thiab. Ua koj yog tij koj yog sawv daws niam sawv daws txiv mas phem thiab zoo koj hais los kuj yeej los ntawd xwb mas, es koj hais peb los. Peb zoo siab tshaj plaws hnub no yog txiv nus ua ib tug yam tus tsiaj ua ib nyuag tus zoo tib phem rau peb tseem ua koom tes koom taw, rau peb tub tsev Hmoob uas yawg Paj Toom tsev Hmoob txhua leej txhua tus txhua leej txheeb ntxwv los nyob tag hauv no hu lawm. Rau peb sawv daws tias lub xyoo laus yog 2021 tau tag mus lawm, tam sim no lub xyoo tshiab 2022 tau tawm tuaj, thov foom koob hmoov rau peb tsoom tub tsoom kiv tsoom nkauj muam nraug nus, yawm yij yawm dab ntxhais thiab vauv lawv tuaj koom peb ua kev lom zem. Hnub no yog hnub tshiab, hais rau peb cov me tub me nyuam rau peb txhua leej txhua tus. Hnub no yog hnub tshiab, ces huab cua tshiab yuav tuaj hloov peb sawv daws tej siab tej ntsws, yuav tuaj hloov peb sawv daws tej huab tej cua ntawm peb txoj kev tsis tau zoo nrog lub xyoo laus tag lawm, xyoo tshiab tuaj lawm ces yuav tuaj hloov lub siab tshiab, siab ntsws tshiab, tub nyab los kom sib hlub, niam txiv los kom ho sib hlub, ntxhais vauv thiab yawm yij thiab muam los kom sib hlub. Lub siab tus neeg me los no lub siab loj loj, yog tus neeg loj loj los yog lub siab me ces yuav tas lawm, tiam sis tus neeg me los lub siab loj ces yog 2022 no tuaj, ces thov kom peb sawv daws sib hlub sib hwm. Koj thiaj kuv saum rooj, kuv yuav thiaj koj rau saum lub tog. Tus nyab thiaj tus tub, tus tub thiaj tus nyab, tus niam thiaj tus txiv, tus txiv thiaj tus niam thiab, es peb thiaj ua tau lub neej tsis nyuaj nyuaj siab nyuaj ntsws thiaj tsis khuam khuam siab khuam ntsws, noj qab pw sov, noj qab pw tsaug. Yog yus lub neej tsis zoo ces yus noj tsis qab pw tsis sov, tsis tuaj tej tag no los dab ntub tsis tso. Es kom sawv daws no, hnub no los tod yog hnub 2022, es kom peb sawv daws leej hlob tus yau cov tub cov nyab txhua leej txhua tus, peb hloov tej siab tej ntsws, kom peb yog ib tug neeg tshiab, yog ib tug neeg siab ntev, tus siab luv los ntev kom tau li naj thab, tus siab ntev los kom ntev tau npaum li naj khoom nthiv, es kom peb sawv daws noj qab haus huv, es hloov peb sawv daws noj huab muaj cua, muaj lub xyoo tshiab, xyoo tshiab tsam kuv ntiaj teb qab ntuj khwb los khwb peb sawv daws los ua neeg tshiab kom tag, es kom peb sawv daws noj qab nyob zoo. Tus tsis paub los ho los hnov es ho khaws, es peb xav kom peb zoo nkauj zoo nraug ces peb zoo tsis tau lawm, tiam sis yog peb lub siab lub ntsws, yog qhov twg tsis yog los lawv hais tias tsis yog ces yuav tau muab pauv, es kom nim no ho zoo mus es tsis txhob coj rau yus tus cwj pwm qub, tsis txhob cuav rau yus lo lus qub. Cov lus qub ces rau 2021 mus tag lawm ces tam sim no xyoo tshiab tuaj lawm ces foom kom peb sawv daws txhua leej txhua tus txoj kev noj qab nyob zoo haus huv muaj lub siab loj txaus, lub siab luaj siab nyuj siab twm es leej twg mus khwv nyiaj los kom tau nyiaj, mus ua lag ua luam los kom tau lag tau luam, mus tu tub tu kiv los kom tau tub tau kiv zoo nkauj zoo nraug, kom tub kiv tau tawj tseem tawj tseem se, kom mus tau nom tau tswv los ua peb nom peb tswv los hwj chim peb cov laus. Peb cov laus ces qhov zoo tas lawm, tiam sis peb los nyob tom nej cov hluas txoj kev zoo. Hais rau sawv daws kom sawv daws tas txoj sia loj zog. Xyoo no yog xyoo khub 2022 ces yog peb lub zog loj tshaj plaws, kom peb sawv daws lub siab lub ntsws loj ntuj nteev los sib hlub sib qhia sib coj sib hwm. Cov viv ncaus yog ib tug, cov tub cov nyab ib tug yog ib txheej Hmoob los, tiam sis hnub no nej li sawv daws los nyob ua ke lawm, sawv daws los sib hwm los sib coj. Niam laus yog niam laus, niam hluas yog niam hluas, niam ncaus yog niam ncaus, niam laus yog niam laus na. Ib tug, tus twg tsis paub los ho sib cog qhia, tus ho paub los kuj qhia tias ua li no peb ua kuj zoo, peb koom ua siab lub ntsws ces qhov no yog ib qho zoo tshaj plaws lawm. Tsis txhob xav hais tias peb, yog peb muaj peb ib xeem, peb muaj peb ib pab ib pawg qhov twg, peb los noj ib tse ces peb los noj ib tsu mov ces peb yog ib xeem lawm xwb, peb tsis muaj ntau xeem lawm. Hais rau cov tub cov nyab, es kom sawv daws ua lub siab loj ntawd los sib hlub sib hwm. Tus twg tsis txawj los tus hlob ho qhia, hlob ho tsis txawj los tus yau ho qhia rau thiab nej cov nyab txhua leej txhua tus. Foom kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, foom kom sawv daws noj qab nyob zoo haus huv. Lub xyoo tshiab tom ntej no kom peb ua tau ib qho lom zem tshaj qhov no ntxiv, es kom peb ua ib sim neej xwb noj thiaj tsim nyog lawm hnub twg. Qhov no sawv daws tsis tau noj li no lawm ces yeej tu siab xwb, tus tsis tau nrog peb koom ces yeej tu tu siab lawm. Tiam sis los kuv peb cov no peb sawv daws los sib hlub sib coj sib noj sib ntsia, sib hlub sib hwm lawm. Hais li no rau sawv daws txhua leej txhua tus, ho los hais txog ntawm Thoj Mas Ib thiab Txiv Nus thiab, nkawd ob tug no ces nkawd ob tug los tawm ntau dua, nkawd khwv tau nyiaj tau, nkawd siv nyiaj lab los kom nkawd tau nyiaj uas no tuaj ntxiv tau 23 caug ntxiv lawm. Nkawd ob tug siab loj siab dav rau nkawd ho dab dua qhov no ntxiv thiab nkawd no khwv kom tau ntau dua qhov no thiab lwm xyoo nkawd rov qab los ua peb sawv daws niam peb sawv daws txiv los khwb phem rau peb noj ib pluag, kom peb sawv daws zoo siab tshaj qhov no ntxiv lawm. Nyob zoo sawv daws txhua leej txhua tus.